Абылаҥнаах ырыа бэлэхтээх, биэс сыллаах айар үлэтин кэрчигин ырыаһыт Надина Эльпис таһаарар. Бу күннэргэ артыыс бастакы улахан айар кэнсиэрин бэлэмигэр түбүгүрэр. Бэйэтэ ураты суоллаах-иистээх ырыаһыт бу кэм иһигэр ситиһиитин, саҥа арыйыыларын бар дьонун көрөөччүтүн дьүүлүгэр таһаарыыга бэлэмнэниигэ Любовь Васильева сырытта. Абылаҥ, сүрэххэ ордук чугас тапталы уһугуннарбыт Надина Харыстаан ааттыыр ырыата. Олоҕун доҕорунаан Владимирдыын толоруллубут нарын ырыа аатынан ырыаһыт иккис альбома сүрэхтэммитэ итиэннэ буолаары турар айар киэһэ бу ааты сүгэрэ мээнэҕэ буолбатах. Ырыаһыт киһи сибэккилии тыыллар ситэр кэмигэр ырыа кэлэр. Онон Надина айар суолун уларыппыт ырыа бу кэнсиэр ымыытынан буолуоҕа. Бэлэмнэнибит наһаа бара турар. Мин ыарахан соҕус буолуо дьаһанаабытым эрээри, хайдара бартан наһаа үчүгдүк табыллан иһэр. Үҥкүүһүттэрим даҕаны, бары миигин өйөөбүт дьоннор даҕаны, хадара мин дьикки үчүгэй туохтарын уураннар, миэхэ элбэх иэйиини киллэрдилэр. Надина Эльпис эстрадаҕа ураты суоллаах артыыһынан тута биһирэммитэ. Аата да атынынан тутта-хапта таҥна сылдьарынан сахалыы тыыннаах эстрадаҕа имэҥнээх соҕуруу тыыны киллэрбитэ. Эдэр киһи ырыа алыптаах эйгэтигэр киириэҕиттэн айар үлэ дьаныарын сүтэрэ илик, Надина көрөөччүтүн, истээччитин бэйэ эйгэтиттэн тэйиппэккэ номнуо алта клибы таһаарда итиэннэ икки альбому сүрэхтээтэ. Оттон саҕалаабыт ити блюзовай матыыптар эмиэ баар буолаллар, онтукайбыттан ханна да барбатым, иһин биир бааллар. Ол курдук концерым синтетическэй соҕус буолуоҕа, синтез разных жанров диэби курдук. Онтон народнай иҥин матыыптар эмиэ баар буолуохтара. Абыйым, бile Абый улууһум нэһилиэгим композитордарын урукку ырыаларын эмиэ ыллыыбын. Айар дьоҕурдаах кыыс кэнсиэрин бэйэтэ туруорар. Бу эмиэ саҥа, сонун сүүрээн, икки бүк түбүк. Манна ааптар сценографиятыттан саҕалаан музыканан киэргэтиини, бары үҥкүүнү хайдах буолуохтааҕын, артыыстар көстүүмнэрин барытын кэтиир. Миэхэ онно бэйэм ис санаам, бэйэм ырыаларбар сөптөөх көрүүлэр баар буолуохтара. Оннуттан дьоннор көрөннөр бэйэлэрэ уже быһаарыахтара үчүгэй да куһаҕан да диэн. Онтон ырыаһыт репертуарыгар дьон-сэргэ ордук сөбүлээбит ырыалара киирдилэр. Надина баҕа санаата туоларыгар кини доҕотторо көмөлөһүөхтэрэ. Надина ырыатын таҥааччы аранжировка маастара Моисей Кобяков тыыннаах доҕуһуол көрөөччүнү хайаан да абылаҥнаах эйгэҕэ киллэриэхтээҕин этэр. Надинаны кытта үлэлэспит уже икки сылбыт барда. Киһи эмиэ музыка оҥороро эмиэ маннык хайыан наада, үөрэниэн наада оҥорор киһитигэр. Оччоҕуна маннык уже маннык заказтаатаҕына, хайаатаҕына или маннык туох эмит хайаатаҕына уже сразу оҥорон биэрэҕин. Уже с душой, маннык киһи чувствуйдуур эбит. Бу сыллар тухары көрөөччү хараҕын далыгар Надина Эльпис бэйэ кыахтааҕын, ырыа толоруутугар ураты көрүүлээҕин бигэргэттэ. Онон сэтинньи сүрбэһүс күнүгэр Саха театрыгар буолар кэнсиэр көрөөччү дууһатын ыллатыа диэн эрэнэбит. Любовь Васильева, Иван Семенов, Саха телевидениета, Дьокуускай.